Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 7 ho mwezi wa 3. Edjana, omdjo wa avocat Hamada Mahamudu, candidat wahe shama sha Juwa, enamna yarengwa ha fidjo na wandru wendji na magari mendji, eli bundjilio kuu laka wadjao, eli badili ndrongoo hau kalidja badili. Ngamfikiri mabadili ha ndrongoo. Mpaka ndapvasa eyezi na iyo kosa lahao, wahantsi ukaya e kampanyi, kampanyi ya gudzima, yaani ya uonesa ukaya ngwaona mali, ngwaona mapesa ya urenga wandru hakuu. Apvo nge e litengwe ngalionesao ze nvuu zahao, apvo basi wandru walala, wakubali. Pvwadiwaziwa uka pvanu e raiya yahulwa yende harumwa bundjilio. Mndru kana uhakikifu ukaya apvo eka hali msutuni, hatria mbano ngo. Hata zila voti zidonga mbele ukaya ibaliya udje uronese, apvasa ezo katsukiri, mana mndru ngena orohwa, mndru atriao mswalaba, croix, ola mndru amwandzao. Pvanga apvanu ngo zindji zabadili. Mpaka ndapvasa ila uonesa ze nvuu no utajiri, no uka e sirikali ndo karibu nasi, au ngasi nayo, ifanya ukaya ha makandida wendji watsona ntsida, wakahamba ukaya ngaridjo, ngaridjo, sha kwadjaka udjamii. Wadjaona ila ukaya harumwa e tarehi yahe ntsi yahatru, iyo ndziro wandru dungana, wambiane kweli, harumwa mbwana za siasa, wala walo kinyume. Sha djana, eza pvira hindri. Ila shama, shila shama shakaurelwa hakuu, haushirelwa hakuu, ne yezi, watrie raisi wahao, Sambi, e secrétaire général wahao, Baruani, e gouverneur wahao, Salami na wasaya Shivani, wakaufikiri ukaya shilala. Wandru wadjo wahundru ukaya, pvala shila tsi shama sha wandru hazi wa sirikali, sha shila shama pvoko shono wandru ho mirani na wala marentsi. Apvo ndje paro ka Sambi. Sha ikao lazimu mwelewe, haini dhwamana hunu yaelewe. Sambi ngena ndrongoo ndzima yakaza wandru wontsi pia. Ndo karitsidjuwa uka kabla uka raisi, hapvitsi zaidi ya maha 20 kapvatsi mna mdji yatsumdjia yende yamfanyie darasa. Na ze dua zahe hakauziomba kikomori. Sisi waha ndjume, eka mndru ngutoa Fatiha, mndru enda toa suruali yapvo hata ndo basi mkomori katsuelewa. Sha ndo amba kaya. Haya, taisiri, kuna asiri, wasiri, wasiri, wasiri. Haya. Sambi udjamba ukaya, nga Mwenyezi Mungu djumbe hani mbongo, nye kudjisa kadhaka. Izo hamwe ndizi baki. Asa ndrongoo izo katsandza lelewe. Ngasina wasi dju ila ukaya mstaarabu, owonesa enu yahangu ndeka wala kwatsunelewa. Reka kifarantsa, aujourd'hui heureux, eka kiarabu, mndru hala mezi miraru hende Dubai, hakauhuza dhahabu, hadja pvanu hadjamba ukaya, enge mwalimu, mndru hatowa zila suruali, wataisiri, wakunasiri, watsidjindine, na izo mndru adjudjo hamba ka kikomori. Iyo ntsokandza nionese mbapvi iyo, ureleze ukaya pvanu, nyi madhwamana siasa. Nge lazimu urelewe ukaya siasa ngandzo ifanyiha kikomori. Emana, ha upande mndrwadji, Ali Swalihi wandru wabaki na zila hutuba za kikomori zahahe. Komori hazitiya. Ngweshe. Naredjei harumwa kampani. Djana, egwa yalila wadjao itsongo wanu wandru wahe ezi pvao, wadjo udjifikiria uka labda ngapvo ndrongoo zindrwadji, hana uka ntsi dju uremwa makotsi. Pvao wanu wasaya, waniso amini ukaya labda si ushinda rifanya mabadiliko. Sha, ndeka kwandjandjia ulaba ya ukaya awo ngandzao haina usiku rionese ila sirikali hau Rais Azali ukaya si ushinda ritsanganya zaidi hanaye. Anu mpaka lala Wakomori ngwatsongo hangalia ze ndrongoo zinu. Mpaka na pvasa izo ndrabo kamdjaka uona. Haiba tsaila, omidjini, no mirani, balika emagari yende yashinya. Mkomori katsuishiya, ezidjoka ubadili hahindrini, eka mndru fulani haheya. Engu zifanyodje, ezo yaono kambi halisi hindrini. Na izo, ngazandzao zifanyishihe. Mkomori ngandzo yaone ukaya emndru yi mkaribu nami. Ekaya wanu wa opposition kwadjatsanganyiha, wontsi piya ha ukweli, ili wake zila voti mbenufu. Halafu baada yaho, owadjonao ukaya ngwaona bahati. Owandru hao waka ho mirani wafanye kampanya za sabuzi, ngamdjo ushangani zo djoka ulawa. Ndizangani. Ngamdjo ushangani. Emana mpaka leo pvasa pvanu kadjadadiha. Owendji wahatru kampanyi irendeha kampanyi ya lavali. Ngapvo ukodiso enyumba, ngapvo ukodiso esono, ngapvo etaxi urengwa ipvo hahunu na hunu, ngapvo ula unikwa mbapvi yandjo garini, yende yafanya ndrongoo kadha, ngapvo ula assesseur mtrundi, sha kwatsu dabiha. Na labda, au tsi labda, owendji wadjo handza mabadiliho. Sha eka ndo utsoka ntsi pvo dju, mndru adonesa uka ngasina nvuu. Djana, owendji wadja pvala kweli wo wadjuwa, emana djamaa wandru waka wafiwa, hau waka mswibani, waono mwendji wamba ka, pvanu ntsi ya miche. Pvanu mbangu ngapvo twamaa, izo ndizo kaupvira pvala. Sha wadjau waka wandru wendji, wa partisans saya, tsena, wamaizi djana ukaya, pvanu si ushinda rifanye ndrongoo. Apvo izo ritsahao, sirayi. Ndo uka apvasa ekampanya za sabuzi ya majadiliano, ifanyishihe. Halafu tsena pvako pvenufu. Pvanu djana, eka mwangaliya harumwa ye onkali wa Haiba FM ngamdjo wona ukaya ngapvo mwandzishi jimla wahe shikao shahonesa she voti omdjini Mwali, harumwa she isiwa sha Mwali yadjiuzulu, ya démissionné. Ndrongoo muhimu, unge lazimu mdjuwe ha sababu hindri. E mwana utsaha apvo hindri. Hau eshi mwana yaka utsaha tsongeza pvo yalawa hindri. Zinu wezo ngazingo opvenufu wahazo. Eka wanu watsaha watowe Azali. Wadabiha tsena, pvo djana waparise twamaa wala mha. Kwadjasiha wa Komori, sha E namna wadjibaliyao, nde ila ukaya harumwa e mabundjilio mahuu, leo ngasi hunu, leo ngasi hunu, leo ngasi hunu. Harumwa ndo kamba yatsa wakati. Na he namna ufanya kampanyi tsena, yo tafauti, yo honesa e namna ola candidat djibaliya no wandru hahe. Apvo ngena mdjitafautishe riwone, ridjo urambua, ola pvoke tarehi 24, eka mndru hende msutuni hadjifikiri, ngudjo kahamba ukaya labda loyi. Hata apvo ngau msena, wassalamu alaikum.